Turaga, liga e vakalevu ena ena, vua na gone uraga na Roko i Keivo. Ma ena vaivo cabe kei na uraga bale na Vunivalu mai Bau. Au marautaka vakalevu na noqu mai dolava na sovu ni ulu e Barotu. Ni qai oti saka ga mai qo na kena dola na koronivuli mai Matawailevu. Tiko saka tale na e vica na ituvatuva na loma ni rua na siga qo. Ena vukudra na tabacakacaka ni vuli. Tu saka na vakanuinui ni na rumu ni vuli vovou qo kei na program ni vakacoko ena vukea na nodra na vakanadakuya na luveda na revurevu ni cagilaba Winston, ka ra na vakanamata tale yani na vuli. Au veitalanoa saka tiko vata kei na vunivola tudei ni tabana ni vuli. Tukuni saka tiko na koronivuli vaqo, qo e yacana saka tiko na stand alone. E sega saka tiko ni kabita na koronivuli lelevu. E vica saka tiko na koronivuli vaqo ena noda vanua. Qai mai laurai saka tiko ga ni sa oti na cagilaba. A sega saka tu ni vakaivolataki. E sega saka tu ni vakaivolataki na levu na koronivuli vaqo. Sa oti na cagilaba sa ra qai basika saka mai ni sa ra vinakati me ra vakavinakataki. Levu saka na koronivuli vaqo sa qai kilai ni tiko na kindergarten. E sega saka tu ni vakaivolataki vakamatanitu. Sega tu kina na kena veivuke vakamatanitu. A qai mai tauyavutaki saka kina na veitalanoa oqo me ra vukei saka kina na luveda. Noqu doladola saka mai Matawailevu na mataka nikua. Ratou le 12 na tawa na koronivuli. Ni sau ni koronivuli e 148,000. E tautauvata tale ga na nodatou koronivuli ke. E 148,000 na dola sa vakayagataki vei iratou na le 18 ratou dabe tiko. Au dau tukuna saka tiko e liu ni dau taratara na koronivuli. Vakabibi na sovu ni vuli, dau tu saka ga na 40,000 na dola. Ke levu sara. Sa duidui vakalailai na veitalanoa. Ni na raica na kena momo qaqa toka na koronivuli qo, sa rawa mada ga ni vakayagataki me drodro ni cagi. Na kena dei, ia na kena vakanananutaki me ra maroroi na luveda. Me kua tale ga ni oti ga qo tara, dua tale ga dua ga na cagi lailai sa baci yali. E levu tu gona na vosa baleta na kena tara vakatotolo na koronivuli. E sega ni matanitu qo, e sega ni matanitu ni shortcut. E vinakati me caka vakavinaka na veika taucoko e caka. Mai vakayagataki tiko gona kina dua na tabana ni lavo levu. Baleta ratou na 18 na dabe toka qo. Ratou na 18 na dabe toka qo, ratou vosa tiko mai cake. Ra dreti keda kece mai na dabe tiko qo. Io, vakavinavinakataka vakalevu, e vakaraitaki na nomuni tokona tiko na vanua o Korolevu. Na nodra vuli o ira na noda gone. Na sa vakalevu. E vica saka tale tiko na ituvatuva me na lai qaravi na siga levu qo. Au gusuna saka tale tiko na vakailesilesi vakamatanitu ena vakavinavinaka. Vakavinavinakataki saka vakalevu vei kedaru vakaturaga vakavanua. Ena vica saka na qaqa ni vosa ya, a mai dola saka tiko kina na nodatou koronivuli qo e Barotu. Vinaka saka vakalevu. Iko, nomu koronivuli qo. Kerea me dua na noda vakasausau. Vinaka vakalevu. Au a me dola rawa, tou qai curu i loma. Lawa, dou vei kemudou basuka na katuba qo. Na ka na dola sa na koronivuli qo e Barotu. Sa na kauta mai na veivakalougatataki vei ira kece. Tou curu i loma. Na ka. Curu i loma, curu sara i loma. Curu sara i loma. Curu sara i loma. Vavonga ya vuta i talatala, e? Talatala, kana. Okay, tara kece mai na isele. Tara kece mai na isele. Are. Raika, rai vana taba, rai vana taba. Avala. Aso. Na vakalevu.